Культура колледжын устудьуоннара педагогическай практикаларын улуустарынан бараллар. Муоматааҕы искусство оскуолатыгар үҥкүү кылааһын эдэр уһуйааччылара кылгас кэм иһигэр үҥкүү туруоран, оҕолор сатабылларын чочуйдулар. Муоматааҕы искусство оскуолатыгар культура колледжын студеннара практика барар кэмнэригэр оҕолорго сонун үҥкүүлэри туруоран улахан сэҥээриини таһаардылар. Вместо билэдэ уонна үҥкүүлэрэ современный, монгольскай, якутскай. Биһиги Мирослав Савич үөрэҕин бүтэрэн баран манна кэлиэн баҕарабыт. Биһи Эдуард Федорович аныскы сылга кэлэригэр үөрэбит. Практиканнар инники идэлэригэр бэлэмнэрэ үрдүк таһымнааҕын оскуола директора бэлиэтиир. Билигин бу эһи көрбүт оҕолоргут Мирослав Михалев уонна Эдуард Жирков диэн культура колледжын хореографическай отделениетын студеннара. Но мин санаабар оҕолор үчүгэй баайлар, оҕолорго үчүгэй сыһыаннаахтар, педагогическай туох практикаларын үчүгэйдик бардылар диэн оҕолорго үҥкүү турардылар станоктарын, практическай занятияларын станоктарын, экзорцист классического танца, народного танца, бального танца уонна кинилэргэ биһиги наставниктары, руководители практики турарбыппыт. Искусство эйгэтигэр кэрэҕэ иитиллибит оҕолор киһи быһыытынан үрдүк культуралаах, дьону кытта уопсай тыл булар дьон буолаллара саарбахтаммат. Оҕолоргутун музыкальнай оскуолаҕа сырытыннарын. Кырдьык даҕаны маннык нарын хамсаныылары оҥоро сылдьар оҕо үтүөҕэ эрэ талаһар. Радмила Корякина, Кристина Кривошапкина, Саха телевидениета, Муома.